Me da miedo bañarme sola. Entra a la tina conmigo. Así fue como Power y yo nos volvimos novios. ¿Qué? ¡Eso sí que es otra onda! El mayor miedo de todos es tapar un baño en casa ajena. Denji. Mira. 2 más 2 es igual a 4. ¿Qué era? Diablos, ese vejestorio jamás me dijo que eras tan inteligente. Entonces, tengo que empezar a ahorrar para tu matrícula. Hiciste lo correcto. Necesitamos ideas para que Denji deje salir el poder de Pochita. ¿Y si vamos por el demonio pistola? ¿Y si me vuelven presidenta? ¿Y si me dejan ser feliz? Eso no es una opción, Denji. Espera, ¿y yo qué hice? ¡Esto no era parte del trato! Chainsaw Man. Tú y yo siempre hemos sido lobos solitarios, pero en mi caso eso ha terminado. Yo mejoré como demonio y aprendí a confiar en los Dimas. He sido testigo de la ignorancia de la humanidad y aprendí lo maravilloso de tener familia y amigos. ¡Sí! ¡Así de grande! Entonces lo que estás diciendo es que lo que tengo que hacer es tomarme un baño con esto, y luego puedo comer la carne de alguien y beber su sangre. Bueno, es algo así, por favor no rompa nada.